Maranata, Señor ta biniendo, 13 di mei. Chaos den e statnan. Ma hendenan malbado i gañadónan lo bai di malu pa peor, gañando i siendo gañá. 2 Timoteo 3, versíkulo 13. No tabata e propósito di Dios pa su pueblo aglomerá i yena huntu den e statnan i pèrta riba otro den apartamentonan. Na prinsipio el a pone nos promé mayornan den un hardin, meimei di paisahenan dushi i bunita i zonidonan atraktivo di naturalesa. I e bista i zonidonan aki e ta deseá pa hende regosihá den dje awe. Lus a wòrdu duná na mi ku e statnan lo ta yená ku konfushon, violensia i kriminalidat, i ku e kosnan aki lo oumentá te na e fin di e historia di e tera aki. Ta tempu pa nos hendenan saka nan famianan for di e statnan i hiba nan na lugánan mas apartá, sino hopi di e hóbennan i tambe hopi di esnan di edat mas grandi lo wòrdu sedusí den un trampa i hiba prezu dor di e enemigu. Sali for di e statnan, sali for di e statnan! Esaki ta e mensahe ku Señor a duna mi. E haos i konfushon ku ta yena e statnan aki, e kondishonnan ku ta wòrdu tresé dor di e sindikatonan laboral i e wèlganan, lo resultá di ta un gran opstákulo pa nos trabou. Hendenan ta buskando pa trese esnan ku ta okupá den e diferente sorto di ofishinan bou di sklabitut na tal sierto sindikatonan. Esaki no ta e plan di Dios, pero e planifikashon di un poder ku nos no mester rekonosé di ningun manera. E Palabra di Dios ta kumpliendo. E malbadonan ta mara nan mes na bòshinan kla pa wòrdu kimá. Aworakí nos mester usa tur nos kapasidatnan ku a wòrdu konfiá na nos pa duna e último mensahe di atvertensia na e mundu. Den e trabou aki nos mester konservá nos individualidat. Nos no mester uni ku sosiedatnan sekreto òf ku sindikatonan. Nos mester para liber den Dios, mirando konstantemente na Kristu. E statnan impio di nos mundu lo bai wòrdu barí dor di e basura di destrukshon. Den e kalamidatnan ku ta pasando awor riba e edifisionan inmenso i riba e porshonnan grandi di e statnan, Dios ta mustrando nos kiko lo bai bini riba henter e mundu. El a bisa nos, Awor siña e parábola aki for di e palu di figu. Ora su rama a bira moli kaba i e saka su blachinan, boso sa ku zomer ta serka. Asina boso tambe, ora boso mira tur e kosnan aki, sabi ku e, esta e binida di e Yu di hende, ta serka, dilanti di porta. Mateo 24, versíkulo 32 i 33.